Čekaj, da objavim Sada li. Sada li. Ja. Provjeram se tu par li, naravno. Što to nemam šanse, da nije kući. Pa što je sve stran samac za ovo? Samac i ti se da. Kako hvala? Dobro sam ga upalio ovu kameru. Pičku mačernu. Ma gdje je dole ba? Gdje? A ništa mi ne znaš. Domo mi drveće jebote ono. Gledaj ba. Aaaa! Vai, vamos ver, vai. Vai, vem. Puta que você! Sače tu! Kura stare sače je ovo se! I ono će polomiti! Sve, ono veliko će polomiti! Pušta kuće je! Evo, tako. Moram sretna. Ajmo nebać. Šta ću mu ja, evo, se ne ugasi, dobar. Andrija je tu. A lijepo je ovako saočiti, te nisam ovo ljubiti. Odvećemo se. Ovdje sam krađe, ovdje još nije propušta. U šumu. Normalno. Pa nije znao je. Ovo ću jutro zvanak. Da se. Što je meni? Ovo nije normalno. I golubi se. Ima je nešto. Daj sam sad prvo dalje. Ide neki događaj. I dole kakva je situacija. Gledaj grane kolika je uđe. Zapriješta je put. Gledaj parka dole, materi. Gledaj grančike dole u parku. Spomeni. Ovo nije normalno. Slabo je. Malo pojasno. Slabo, totalno. Kada sam tako uz mene što sam zato. To je udara sve, ja. To ostaje crna fleka ispod mene ovdje. Ustanim on ponovi. Sa strane, vidiš? Sa strane. Sa strane, ja. Ljubačke. Kako nije samo 5 minuta prije počela do tebe ostane? Ja da znam.
Gledaj parkada. Sad će potegnit klizista, samo šut. A? Sad će klizista potegnit gdje god ima zemlja noć. Je. Dok je meni moje ljubice i golubice. Ajde bar nismo mimo. Dobro, možete reći. Sam pričaš, jel? Gledaj gore bari. Sad su šance polako prata rotulirat. Moguće, realno. Sad da ne kućam sidi da... Kućam sam šance, sad je Evo, no. Eko je količina vodi. Ura jebo. Da bila bolja ideja mi ovdje ovdje premašnja bicikla je manje za kiče. Jes. I ti žavu. Isto. Na cijena je sve ima. Je, evo ti. Pa ti reći. Pa ti reći. Evo me jeba. Da li je moguće djeca tu? Nije se samo dugo. Evo, vježba. Je turba tu je tu. A sam pride, gledaj sica, kad se jebo, ne mogu sjeti na njega. Gledaj sica. Ajmo. Mokro sve. A? Obršat sam svoju majicu. Ja, kako da ne. Kako da ne? Ti je taj šort. Smanju. Gdje da to ti da ove, smeti? Da Facebooka. Današnja biciklijala. Za ljude koji isto izlazi danas napolje na Facebook imat će mogućnost da vide nevremena. Veliko hvali. Gradu tešće. Daj sa kišom, ne izađem, te nije šetak malo po parku. Vremenska prognoza danas. Imaš kišom. Ako ne bude kiše, bit će sunca. Ajde, vas tu je dosta. Taman je. Možeš ostati. No, nemojte. Baš je na vrata. Između tu, među prostor. Ajmo. Ajmo.